Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay nawaw, naggapuan na ita kamera, Estela anak kao. Naggapo iti HK box tatang. Kunak man no ilakom tilinaon ti HK box alino katam. Wan mat ngamin tatang. Nailakok mat ti daduma. Di yun nakita ang nag-live selling ak idirabi aya. Saan ko lang nga inlako daytoy a kamera ta kursunadak tatang. Agkurri ka di dayta? Itisting kunto tatang. Masapul nga igatangan iti baterya. Mayat ngamin ti brand na daytoy a kamera ket. Ayun ah. No agkurre, di ada usaran tayo. Saanan a masapul a buluden tayo ti kamera daante. Adamat kamera dito, Estela bakit? Di mo manan pakibiyangan dayta a kamera lakay. Sapay branded a kamera. Wala, talaga a branded dayta. Isungarod nga inlasing ko. Agkurri dayta eh. Awan pa'y baterya na, igatangak to. Wala, tapno ada mausar no reunion. Kan pang personal use tayo matlaangan ah. Ay, itay pa nga ipadpadas kung di mo't ag-unday ito a kamera. Imposible. Kat kabarbaro mo't ti baterya na aginatang ko. Kumusta ngay anak ka? Agkurri matlaang ti kamera. Saan nga rod tatang? Ay nawaw, apay ngay. Diyak amaw, kabarbaro mo't ti baterya nga inkargak. Amangan mat no naperdi dayta. Dayta nga rod tatang, sapay branded. Wala nga raw. Ay, talaga asaan nga ag-on tatang. Nadadalaki di dayto yun. Sayang ti ginatang ko a baterya. Sapay nakangingina dayta. Kasta talaga. Ilakom lago na ita baterya. Sayang mat no saan na mausar. Ni ading mo siya mo di imawag, Karen anak ko. Wala nang, isungag pa isong. Anya kano ti masapul na, apay nga imawag. Agberbero kung iti kamera nanang. Amangan ka no ada mabalin a pagbuludan dito'y lugar tayo. Awam mati amaw. Aguray ka. Kaslada nakitak nga ilaklako ni Mara Estela a kamera ah. Kamera? Wen, no sa anak nga agbidot, nagapuday dya iti HK box alinukatan na iti napalabas alawas. Ay ka, mapangkaadago siya na iti ayanda ah. Mapan mo salud-sudan no adda. Wana nang, mapanak inton malam. Sigurado abisi pay laang day dya ita. No adda tila ko na, di gatang maw, ta isuti ipawit mo kini ading maw. Wana nang. Adda ka din ni Mara Estela, Tata Fausto? Ada na panan na. Ada ka di ti masapul mo kenkwana? Adala ko na akursunadak agatangan, Tata. Anya nga tanga oras nga agawid? Saan nga agawid ita? Inton bigat ka na o. Ano sam nga orayan ah? Tanusyak. Jak amo ti kutkutsyak di talako na. Amangan no makanadailakit day. Sapay puro electronics might. O sige, agsubli ak tulaangan no makaawid ti kumarek, Tata. Nasaysaya at pay. Isulang amin ti makaamoy ti lako na. Jak mo't kabisada o. Okay lang, Tata. Di kay madanagan. Anusak ti aguray, ta saan matkit di arash. Ay nawaw, di mo mainyawit ti kamera nga ibagbagam, Karen, anak ko. Awan pa'y ti kumarek, nanang. Awan dagiti kabalay na. Adda ni Tata Fausto, iso na lang, ta di na kanu kabisado dagiti lako ti kumarek. Anusak nga orayan, nanang. Kaano akasapulan ni ading mo ti kamera aya? Nag-text itay, kat inton sumaruno kanu alawas, nanang. Mabalin pa nga rod ah. Mabalin pa nga iuray mo. Wan, nanang. Saan matkit di arash?
Tinapatag kat worth it ti magatang ko. Iti kasta, mausar ti kabsat ko. Wen tapno saanan akaasi nga agbirbirok iti pagbuludan na. Agrubata ka, Estela anak ka. Agan-anad kayong matijay tatang. Numalpas ti meeting, agawid adagos, saan atiltila ti papapanan. Uwan ka, Ray. Nagmunaya. Sika ngay, awan tilakad mo ita. Awang magkit di tatang, urayak lang ni Mari Karen, umay kano dito'y balay ita. Husto at isupay ti mailakom kan kwara. Wun nga ro tatang, tapno maksayan kumamot ti na i-display. Panagkunakit interesado mo ti tilakaom. Nasaya at mat ano kasta tatang, tapno mang lukatak manin it sa bali a box no maibos daytoy. Agam nay, kita amlaan nang iti ilaklakom anak ko Ang mga ada mailakom anapirday. Skan tumot lang ti madadaal kadag iti customer mau. Imay kakanumot dito'y balay idi kalman, Mari Karen. Wen mare, ada ngamin nagustuak alakom kat. Ay na wow, anya alakok Mare. Tay kamera mare. Dayjay ka day? Wen, gatangak ko man no saan dapay aginatang mare. Ay saan pa'y Mare? Saan ko pa'y nga inlako dayjay? Interesado ka day? Wen mare. Isuna laang ata sa anak asigurado, no agkurim laang dayjay Mare. Ne, sayang mat mare. Sapay branded. Kuha ngamin Mare. Awan ti baterya na. Isu asaan ko ang maitisting. Ay, kasta ka day mare. No kurso nadam dayjay, di bay as islatan Mare. By as is nga? Gatangam, ngam si kamat ti makaam mo amang itisting no agkuriwin no saan. Igatangam iti baterya. Kat no saan nga agkuring ay mare. Awanan Mare, tain bagak mat king kaabay as is. Saan mabalin nga isublem. Ay, kasjay gayam day jay. Wun Mare, interesado ka kadipay, tairwar ko ti kamera. O sige mare, gatangak iti presyo akayat mo. Syakto timang tisteng. Kita akman ti ginatang mo a kamera Estela anak ko. Daytoy nanang daytoy, iso tinakae ko bag. Ay nawaw, dakkel mo gayam. Wen nanang, masapul ka no maigatangan iti baterya. Kunak man no testing mo, sakbay nga inalam. Saan nanang? By as is dayta a kamera. Anya mo dayta abay as is. Ginatang ko nga oray saan pa'y nga intesting ni Mari Estela. Siyak ti makaam mo agumatang iti baterya kan mangitesting nanang. Ay nawaw, kasano nga rod no saan nga akure? Ay kat, kasta talaga nanang. Risky mat dayta abay as is. No agkuri ti kamera, nangabakak nanang. Nang runa kat branded dayta a kamera. Sapay la ko mga rod ata akure. Wan nanang, maamuan tayon to inton madamdama. Rumwarak tama panak gumatang iti baterya. Kumusta nga iti kamera aginatang mo anak ko? Agkuri ka day? Awan mo't nanang, saan mo't nga ag-on? Ay nawaw, kasano nga rodan dayta? Ay, awanin sayang ti kwarta nanang. Sana mabalin nga isublime. Kas itiin bagak kada kayo itay, saan amabalin nanang? By as is ngamin. Tiko na ti kumare kat agkuriman kan saanin amabalin nga isublake. Mabalin ayamot ti kasta. Wen ata isumati nagtulagan may nanang. Wen ngam logi ka mo, ta saan mo gayam nga kure. Ay, bayan tayon nanang. Kasta talaga. Di bali, masukatan tulat ta ti kwarta. Anya ngayon ti usaran ni ading mo. Gumatang tulatan iti second hand iti bagyo nanang. Anusan na pailaang Mabiit man laang Jimay. Anya ti bagayaw nana. Ada ni baka mo di balayaw. Adda nana, ape ka day? Itid mo man king kuha na dito a kamera. Isublame. Ibagang maisubli na mati kwarta ti anak ko. Sweetik day ta ataaw. Lakwan na ki din ni Karen itinadadaal a kamera. Nay, kaano pa'y nana? Idi na palabas alawas laeng. Adto ti kamera. Katong sigod asaan nga korida ta a kamera. Kasano ana amuam? Ta interesting ni bakit ko dahil ta a kamera nana.
Inggatangan na iti baterya ta usaran mi kuma. Ngam saan mo't gayam nga agkuri. No kasta, amo nagayam anapirdi tila ko na, ngam agin-agin pailaan. Inpabay as is na pailaang iti anak ko. Ay, naglokon na diyang Estela. Anya tinyawid mo anak kasupot, lakay? Ti kamera ngayon lakom iti kumarem. Anya? Apengin lakom pailaang dahit a kamera. Kat amumot asaanan nga agkuri. Isungarod nga bay as is, lakay. Bay as is, tama ka amumot jigim matang amang itisting. Luklukom ti pada matao. Bay as ismut nga ibagbagam dita. Kat amumot asaan nga agkuri. At dati saritaan mi kini Mari Karen. Uray anya pa'y asaritaan dayta saan anasaya at nga agulbud ka. Bay as istarupam. Isublim ti kwarta. Agar aramid ka. Inbasura yung kadeng jay kamera, nanang. Saan? Ay nawaw, apay nga rod nga awan mo tan iti nang idiswak. Insublek kini Jimay. Anya? Ni nanang mat, ada nagsaritaan mi ka ni Mari Estela. Bay as is day jay a kamera, nanang. Bay as is, bay as is. Naglawag alino ko nakalaang ti kumarem. Ay nakas jay a talaga ti bay as is, nanang. Risky ako nada. Ammo ti kumarem nga ada ti dadaal na day a kamera. Sakbay nga inla ko naking ka. Anya? Ni, kasano na pasamak day ta, nanang? Sigun kini Jimay nga asawa na. Kat intisting da kano day a kamera. Ngam talaga asaan nga agkuray. Kaya't na asawan, amuna nga ada dadaal ti kamera. Ngam inla ko nalataking ka. Anya? Naglukon day ta tao? Tinbaga na kanya kat saan na nga intisting taawan ti baterya. Makitam day ta. No saan ko pa ngayon sublay, saan tayo amamuan ti kalukwan day jay a tao. Anya di imbaga nila kay Mausi ka Estela. Anya man ang timbaga na kada kayo, tatang? Inlakom ka no ti kamera. Aywon, tatang. Inpabay as is ko. Bay as is titulagan mi kini Mari Karen. Kaya't asawan day ta, isu ti makaamo amang itisting, tatang. Agkuriman kan saanan amabalin nga isubli na kanyak. Tanay bagak meten abay as is ididamo pay laeng. Uwen angam ti isu ditoy. Intesting mo na di a kamera. Amaw asaan nga agkuray. Ape nga impabay as is mo pay laeng iti kumarem. Tatang, Isublem ti kwarta. Nakababa inti kasta nga aramidem may. No kasta laeng awan a. Awan taon ti mayat agumatangkin ka no ulbud kamay. kahit insubli ka din ni Estela ti kwartam ka rin, anak ko. Ay, saan pa'y nanang? Alaam kinkwa na ah. Nariga nga tati agsapul iti kwarta ita apanawan. Uwan nanang, sigurado binagbagaan nila kay na dayjay. No agol uli magka, ang mga nudi na isubli ti kwartam. Ano saklatan nga orayan nanang? At damotan kinkwa na no dadaulan na ti imahe na para lang iti kwarta. Ay awanan, agdin tinahamagan iti lugar tayo, ti may papaniti pananglukom kadag iti customer mo, si Estela. Ay nawaw, amukon, saan ang masapul nga iparupam kanya? Mabangkrap ka talaga, no kastalaan. Awanan tagtalagkan ka. Sapay mano a karton pa'y lang kinabati alakom. Kaadwan kat electronics pa'y. Dinak namin rangrangan ah. Agpampanunot ak ngarod no kasano ang masulbar ti parikot ko. Aginggat kaano ngagpanunot ka. Itapay lang kat aksyon namon. Amok nga amom no anya tirumbang nga aramidam. Saan na masapula panunutan pa'y. Awan nagdumaan nyo kinitatang. Sumrak ka atag kapita, Maray. Saanan, Maray? Umay ko laang isubli ti kwarta, Maray. Ha? Pasensya ka, no itala ang ama isublik. Mababainak ngamin nga agpakitakin ka. Kalpasan ti inaramid ko. Ay na, tinapatag kanya kat na isubli mo ti kwartak, Maray. Jak mo nga intisting mo gayam dayjay. Ni nanang tinangidanon kanyak. Masaya nga nak ngamin, Maray. Isu nga inpilit ko nga inlako. Uray amok asaan mat nga agkure. Pasensya kan, Maray. Saanan ang maulit?
Okay lang, mare. Napakawan kan. Basta di mon ulitan ti inaramid mo, ah. Uwan, mare. No adda ti magusto am kadagiti lakok. Gumatang kalata ko, mare. Wen, mare. Basta di nakululbudan, ah. Ay, uwan, mare. Saanan ang mapasamak na ita? Ay, nawaw! Di mulukwan ti padam a tao gapulaeng iti kwarta. Tapno awan to ti pagbabawyam iti odi na. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.